Te iwi kia huri ake tātou ki Te Ururoa Flavell, kaihahau o te Rōpū Torangapū Māori e tatari mai ana i Te Whanganui-ā-Tara. Tēnā koe Te Ururoa. Tēnā koe Te Manahau. Te ūkuitanga o te Tiriti o Waitangi i te ture hoko rawa, kua oho te ao Māori i tērā whāinga a te kāwanatanga, engari hei tā John Key ka kimi rongoā ia. He aha koia taua rongoā? Ko wai ka mōhio, kei a ia te tikanga o tērā kōrero, ā, ko tā mātou ko te whakairi i te take ki mua i te ara o te, o te, o te motu. Nā mātou tēnā take i whakairi, ā, ka mutu ko tāna, i tēnei wā e, e ai ki tāku titiro, ko te kimi i te rongoā e kōrerohia ana e ia, māna tēnā i kōrero. Mm. I hui a Pita Sharples ki te kāwanatanga ki te kōrero mō tēnei take, engari kāre a Tariana Tūria i haere ki taua hui, i noho kē ia ki Rātana. Kei te noho wehewehe koutou tokotoru nei e pā ana ki tēnei take? Karekau, kotahi tonu te whakaaro. Ko, ko te mate kē i tērā i ngā wiki tata kua hipa ake, e hia kē nei nā take i tau mai ki mua i a mātou, arā noa a Waitangi, arā noa atu, arā noa atu, koina te āhuatanga o tēnei wā o te tau, engari kotahi tonu te whakaaro, kotahi tonu te, te kōrero. Mm. Engari e whakaae ana rānei koe, kei roto, o, kei waenganui rānei koutou o te Rōpū Torangapū Māori i te ahi tumu whenua me te ahi pāhikahika e tū ana, arā, ahakoa huri koutou ki hea, ka wera i te ahi? Ā, tērā pea kei te tika tāu, koinei te āhuatanga o te mahi i roto i te Whare Pāremata, ā, ko tā mātou kē, ko te, ko te hoki anō rā ki te tāhuhu kōrero o te Pāti Māori. Me ngana nei ki te tiaki te āhuatanga ki a tāu e te ao Māori, ki mua i te aroaro o tētahi e akiaki nei i a ia, e te ao Māori tāku e kōrero nei. Ā, nō reira mēnā ka āhua kawa tonu tērā momo kōrero ki ētahi, ā, hoi anō, ko, koina te āhuatanga o te mahi. Ko tā mātou ko te pakanga, ko te tohe mō ngā painga, ā, ā, o te āhuatanga o te ao Māori, ka mutu ko te tiaki i te wāhi ki a tāua. Mm. Kei te korikori te Kaunihera Māori ki te whakatakoto tono mō te mana o te wai me te mana o te Tiriti ki roto i te ture hoko rawa, ō whakaaro? Āe, pai tonu tēnā, koinei tāku i whakatakoto ake ai i nā rā tata kua hipa ake, ko te whakamātautau i te ture. Anā, te āhua nei, kei te whai tonu te Kaunihera Māori i tērā take, ko te whakamātautau i te ture. E tika ana i te mea nā rātou tonu tēnei take i whakaara ake, nā, nā Tā Kereama i tuhi, i, i āki nei me, me kī, kia, kia, kia tau atu tēnei wāhanga o te ture, arā, ko te wāhanga tuaiwa ki roto i te ture i tōna tīmatanga, E tika ana kia riro mā rātou anō rā tēnei take e kōkiri. Mm. Engari ki tō mōhio he rōpū whai mana tonu te Kaunihera Māori? Uh, ko wai ka mōhio, uh, kei te kawe tonu tēnei take, nā runga i tāna i whakapono ana, uh, ka mutu, ko wai ka hua, ko wai ka tohu mēnā ka eke ki te taumata e wawatatia ana. Uh, me, me whaka, i tōna mutunga mai kua, kua tū te ringa, ā, kua heria, ki taku mōhio, kua heria te take nei ki mua i te araro o ngā kōti, ā, mēnā ka eke panuku, kāore e kore ka hāparangi mai te ao Māori, ka harikoa te ao Māori. Mm, mm. Hei tā ngā rōpū āpitihana Te Ururoa, ngā rōpū e kakari atu ana ki a koutou i roto i te Whare Pāremata, kāre he punua māramatanga kotahi i roto i tā koutou whakahau i te iwi kia haria e rātou te kāwanatanga ki te kōti, mēnā rā ko koutou te kāwanatanga. Ua koina te, me, me whai māramatanga tērā, tērā hunga. Tuatahi, ko oti kē, kei, kei a, a Hone Kī, a, te kaute me kī ki te pāhi i ngā ture katoa. Ahakoa kei reira tonu te, te Pāti Māori, ā, ā, ā Minita nei, i tōna mutunga mai, kei a ia te pōti i tēnei wā, mēnā ka tāpirihia atu ko te Nāinara, ko te Act, ko te United Future. Ko tā mātou ko te noho hei hoa haere, engari arā anō a, te wāhi ki a mātou, ko te whakahē, mēnā koirā te mahi, A koinei mātou e mahi nei tēnei wā. A nō reira, a tērā, a tērā kōrero. E, kāore au te tino rata ki ngā kōrero a te Reipa e mea ana, a, kāore mātou te whakapono ki te āhuatanga o te Tiriti o Waitangi me ēnei kōrero. E kī, e kī, ko rātou tonu te hunga, ā, me kī whānako i te takutai moana. Arā anō a, a, a te Rōpū Mana e kī ana i, i taua kōrero anō hoki. Engari ko Hone tētahi pīrangi nei kia noho i te taha o Nāhinara i te wā i waenganui i a ia, i a mātou. Nō reira, konei te āhuatanga o tēnei mea o te tōrangapū, te manahau, he piki, he heke i tōna mutunga me, me māia, me māia i te mea konei te, te, te wawata, te tūmanako, ngā tūmanako o te ao Māori mō mātou e noho mai rā hei kanohi, hei reo mō rātou. E hoa, he nui ngā piki me ngā heke i roto i te ao tōrangapū. Koia tāku e mea nei, e noho koe ki tō waka ka noho au ki tōku. Engari, āe rānei, Tūruroa, āe rānei ka ora tonu te rōpū tōrangapū Māori i roto i ngā tau kei mua i te aroaro. Kei te kī ētahi, kei runga koutou i te ara e tāhekeheke atu ai koutou ki te korehāhātanga o te rōpū. E hoa i haere au ki tāwāhi ka kite atu te hiahia o te iwi Ainu kia tū tētahi tōrangapū mō rātou ake. Ko tāku e whakapono nei, Konei te tūmanako o te ao Māori. Ki te hinga te Pāti Māori, ka hinga tātou ki tāku e whakapae nei, me engari o roto i te ngākau kei te kī atu, kei te kite atu te ao Māori i te waka o te tōrangapū Māori e noho māia nei, e hoe tonu nei i te waka kia eke ki te taumata e wawatatia ana e rātou. Ka eke panuku, ka eke Tangaroa, ka eke ki te taumata o ngā mātua, ngā tūpuna, koinei tāku whakautu ki a koe. Hui e, taiki e. Tēnā rā Te Ururoa, ngā mihi nui ki a koe e hoa. Kia ora rā. Kia ora rā.